This is Lila from Starstruck Media. Today I am here with Nick and we are taking a trip all the way down to Thailand again to discuss more BL series. And one of the ones that I've been personally obsessed with recently was Secret Crush on You. And so today I am so excited to introduce everyone to Opp and Nutt. Hi guys, how are you guys doing today? Hi, we're great. สวัสดีครับ So excited. So Yeah. what about you? Me too. How about you? I'm doing great. I'm very excited. I recently saw your series and it was amazing. Oh my God. And Really? It made it all the way here to New York. And so myself and my friend Stephanie, who couldn't be with us today, but she, she's the one actually that showed me the series and I just fell in love with it the second I saw it. So Oh my goodness. to meet you. And so, really, and so really, Me too. yeah. Thanks. And so really, I really wanted to, discuss with you guys, obviously the point of the show is to kind of get to know the actors and actresses behind the screen. So my first question for you guys would be, is how did you both get started in acting? ก็คำถามแรกนะครับได้ไหม พอได้เนาะเริ่มแสดงยังไงมาไงเริ่มแสดงครับผม ก็สำหรับตัวอบก่อนนะครับอบเริ่มจากการที่เริ่มจากแคสงานนั่นแหละครับแคสงานแคสซีรีส์นั่นแหละก็คือแคสไปเรื่อยๆแคสไปเรื่อยๆจนแบบก็มีผิดหวังบ้างแล้วก็แบบมีเข้ารอบลึกๆบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยจนมาเจอเรื่องนี้นั่นแหละครับก็ได้เล่นเป็นตัวหลักแล้วก็คู่กับน้องครับ Yay, but for me this is actually the first time ever I never done something like this before. Wow. And it's kind of like lucky or something because I just bought my miniature and then she pushed me here and luckily I got here. Secret Crush on You. Yeah. Wow. First time ever. I would never have guessed that, it's your first time acting. That's amazing. And sorry, Nick, can you just Yeah, sure. It basically starts from like he went to a lot of casting for a different job, different series, and then there were a lot of disappointments on the way until this show where he became one of the lead characters for the show. So that's one of his first as well. But it came from a lot of disappointment before as well. Wow. And so, was this your first show as well? Yeah. That's amazing. I mean, both of you are incredible actors. I would never have guessed. Oh, thank you. You know what? It's kind of like a destiny, Yeah. First time ever. Absolutely. Look at you. Yes, absolutely. Destiny right there. So what was being that it was both of your first shows, what was your reaction to getting cast? Like walk me through it. What was the day like? มีปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ได้บทครั้งแรก ก็คือแบบครั้งแรกแบบที่รู้ว่าได้บทคุณแบบรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย For me being the role of Daisy you know what it's far different from me because you have to play big saying out loud and be chit chat with others which personally me not really being that kind of person I have to search a lot of information about LGBTQ+ on the BL show or any kind of TV shows not many I mean I can totally say that not many LGBTQ+ role available in Thai BL right? And this is quite really challenge and I feel really nervous exciting overwhelmed many feelings at the same time at the first time Yeah. That's amazing. Yeah, I mean, I could just imagine, especially it being your first role, like you said, you had just gotten your master and then now you're playing such a big role. I mean, Daisy is such a big character. So that is just amazing. Love it. Yeah. And what about you? I love it too. Yeah. ครับก็สำหรับตัวอบนะครับหลังจากที่ได้รู้ว่าได้เล่นเป็นอินทัชเนี่ยก็มีความกังวลมากเพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลจากตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอเรามีความกังวลพาร์ทแรกๆเราจะทำออกมาได้แบบค่อนข้างแบบเราไม่พอใจออกมาไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพาร์ทหลังๆเนี่ยเราได้พาร์ทเนอร์ที่ดีมากๆแล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับตัวละครเรื่องกลมกลืนกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ออกมาเป็นที่ทุกคนได้เห็นกันครับ Okay, so basically after he got the news, at first he was very worried because it's so unlike his real character in real life.
and because of his worries, he wasn't okay with how it turned out at first with his character. But in the end, for the later part, it became to what you know or what you saw in the show today. Okay. As we saw in the show. Yes. That's awesome. Yeah, I mean, I could just imagine, getting that call back and saying that you have the characters. I mean, did you originally try out for the characters that you both received? ทั้งคู่แบบไปแบบออดิชั่นสำหรับบทของที่ได้รับเลยหรือเปล่าครับ ใช่ครับของอย่างของผมก็เป็นแบบแคสของตัว Inntouch เลยครับผม Yeah. Me as well เหมือนกันครับ Yeah. For both of them, basically to the role they got. That's exciting. Well, congratulations on getting the role that you went for. Thank you very much. So, Nutt, I mean, I know that for me, Daisy actually was my favorite character in the entire show. Oh, really? Thank you. Because I don't think there was a moment you were on screen that I wasn't laughing. So you played that role incredibly. And I know that you said that that's very different from how you are in real life. So what did you need, aside from researching, like, different shows, what else did you do to kind of prepare for that role? For my role, Daisy, right? Yeah. ของ Daisy ของคุณนัท So I watch David C. Do you know that? I'm not sure that you're gonna know it. It's kind of like trans series in Thai, and it's very quite funny. You know what? Comedy is something that I never ever tried before, and it's really challenging. You have to play big, which completely different from me. It was tired, really, really tired, and I feel exhausted at the first time. But luckily, we have him. We have every kind of every character, every cast member helping me, supporting me, including the director and everyone as well. So we pushed through together, and here we are, as you saw, our character on screen. That's amazing. That is really exciting. And I know, like you said, aside from it being your first role in general, which is already difficult, now you're adding on top of a role that's so very different from you. That's very exciting. So do you do method acting, or either of you, do you, like, when as soon as you were off, screen or off, set, did you keep to the character to try to, like, help you when you get back on set, or did you just completely let go as soon as you were off camera? คือ method acting นะครับก็คือแบบเวลาเราไม่แสดงแต่เรายังทำตัวเหมือนกับเราเป็นตัวละครอยู่แม้ว่าเราใช้ชีวิตจริงอะครับก็คืออยากรู้ว่าแบบเราเป็นอย่างนั้นบ้างไหมใช้ method acting บ้างหรือเปล่าให้ก็มีบ้างนะหมายถึงบ้างการที่อยู่กับตัวละครเป็นเวลาค่อนข้างนานนะครับมันจะมีบางช่วงจะมีบางช่วงบางจังหวะที่แบบว่าน้องเขาก็เป็นเดซี่ออกมาที่เราสัมผัสได้อะไรเงี้ยครับก็น่ารักดี So yeah, it happens because when they spend a lot of time as the character, it happens when they suddenly turn into that character. For example, Nut suddenly turn into Daisy doing his everyday life. We've been workshop for this series for over a year, and we've been practicing, researching many kinds of different type of character, and it brings me to life. My friends ask me, "Oh my gosh, is that why you're completely different from the first time we met?" So that time I was forget because I just have to bring Daisy to life because for the best, here for our best, the show. Yeah, and I mean, like I said, you both played your roles to a T. So it worked out. It definitely, like, all of that hard work that you stopped. I mean, that definitely worked out. So with as many funny moments that, the viewers saw, like I said, could not stop laughing a majority of the show. Were there any moments on set that you kind of broke character and you felt like yourself, like, laughing in the middle of a scene? Or are there any moments you could tell us something like that? มีเมื่อไหร่บ้างไหมครับที่แบบหลุดขำระหว่างถ่ายทำเราแบบตลกบ่อยมากหลุดขำครับแบบถ่ายทำอยู่หลุดขำเลยอะไรเงี้ย Me, you know Som, right? She's my close friends in Secret Crush on You, right? And then we have a scene. I'm not sure you're gonna watch it already. That I turn into a man
manly. Yes, yeah. Yes. So we have to fight with many anti-fans. Yep. Yeah. So I have to act like, okay, I will punch through all of them. And that time, everyone, including all the director and me as well, I do this automatically. I don't know what I did, and that time I stopped and I laughed so bad, and everyone's laugh on set. I can imagine that would be if you just randomly did that. Yeah. But yeah, I mean that's really cool. And what about you, Opp? Have you had like moments on set where you had to like kind of catch a breath because you were about to start laughing? ซีนไหนบ้างติดตามีหรือไม่ก็แบบที่แบบขำแบบพวกน้องก็ได้หลุดเลยครับแบบหลุดของตัวโอเองอ่ะจะไม่ค่อยมีเพราะว่าพี่ทัดไม่ค่อยขำอะไรเงี้ยเพราะว่าซีนซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นซีนกับน้องแล้วมันก็ค่อนข้างเป็นโรแมนติกเป็นซีนที่ใช่เป็นซีนอารมณ์ซะมากกว่ามันจะไม่ค่อยมีคอมเมดี้ซีนเนาะใช่แต่ว่ามันแต่ในคอมเมดี้ซีนเองเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เป็นซีนน่ารักที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือเป็นซีนที่ขำจริงๆแต่ว่าไม่ได้ขำแบบหลุดขนาดนั้นถ้าเป็นหลุดก็จะเป็นแก๊งนิเทศใช่ใช่ส่วนที่แบบที่เขามาแอบดูตอนที่แบบพวกเราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคครับผม so they usually for Opp it doesn't happen as much because most of his scene is together with Nutt and it's romantic scene so it's not as much comedy scene so that's why it doesn't happen as much but the person who usually laugh is the people who come to watch the show while it was filming basically the communication art students so that they are the ones who's laughing usually but not Opp himself that's good at least you didn't break character so that's good so tell me about your first impressions of each other so obviously you guys have incredible chemistry on screen and it seems just talking to you for the few minutes now you have great chemistry as well So what was your first impression of each other the second you met? Did you hit it off right away? Did it take some time to build that chemistry? How did it go? For me ครับผมทั้งคู่เลยครับทั้งคู่ประทับใจ impression ใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหมครับของกันและกันเลยประทับใจ for me what impressed me is we are always listen to each other but filming the series is not really easy so we have to face with a lot of distress or stress or difficulties and sometimes we got problems and how we solve it is talk to each other explain to each other and listening to each other not using just only our mind we open our mind and listen to each other and solve the problem together that's how I impress about him yeah and what about you what was your first impression ครับก็อย่างของผมเองเนี่ยครั้งแรกที่เจอน้องเนี่ยก็มีความกังวลเหมือนกันเลยทางเรื่องงานแรกก็จะแบบว่าจะเข้ากันได้ไหมการทำงานจะโฟล์ไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าน้องเป็นคนที่ตั้งใจมากมันเลยทำให้ทุกอย่างโฟล์ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหรือว่าเวลาการซ้อมเนี่ยมันแบบไปด้วยกันได้ดีมากๆแล้วเราแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็แบบเหมือนเดินไปด้วยกันเดินไปพร้อมกันอะไรแบบนี้ครับก็จะง่ายขึ้นครับผมได้ครับผม so basically the first time Opp was also worried but mainly about work like whether they will hit it off and whether they will make the work flow well but Nutt is someone who's really focused and they are able to exchange ideas and then basically walk together through each process and that's why it turned out so well yeah and I feel like that's very important right so communication is obviously in any relationship whether it's together as friends or it doesn't matter communication is the most important thing so I love that I think that's I've especially here even in America like you could kind of tell when there are two actors that don't like each other on set I see easily able to get transferred so I don't think they're friends in real life but that's important that you guys are able to communicate and if there's an issue you work it together so it's you versus the problem rather than you versus each other so that's really do that love that having an empathy is the most important thing
Absolutely. empathy. Yes, absolutely. Absolutely. So, being that, you guys were able to build that chemistry and it worked so well on camera. I know that I've seen a lot of different, shows, whether it's BL or non-BL, where you have those like staring into each other's eyes moment and you kind of get the butterflies. I will say, out of all of the shows that I've seen, you both have such an incredible like spark when I was watching the both of you as you were, staring at each other. Did you have like butterflies in real life during that moment? Like, how did you feel during those scenes? อย่างตอนฉากที่แบบจ้องตากันเนาะน่าจะพอเข้าใจนะฉากจ้องตากันก็คือแบบมันจะทำให้คนดูรู้สึกแบบแบบมีในท้องเยอะมากเลยใช่ butterfly ใน stomach เนาะในท้องนะครับก็คืออยากรู้ว่าตอนแสดงเนี่ยตอนจ้องตากันเนี่ยเป็นเหมือนกันไหมครับเหมือนกับคนดูเลยรู้สึกเลยไหมมันไม่ได้มีทุกครั้งเนาะมันถือว่าซีนที่มันแบบเปิดประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยเนี่ยก็มีซีนที่แบบว่าเล่นไปอยู่ที่เราขนลุกทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยก็มีแต่คงไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบมวนท้องหรือว่าแบบรู้สึกว่ามีบัตเตอร์ฟลายอยู่ในท้องอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอันนั้นมันน่าจะเป็นความรู้สึกของคนดูมากกว่าเนาะที่เขาแบบอินกับเราแล้วก็แบบเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นแต่ว่าของเราเนี่ยมันจะออกไปทางในแบบของการที่แบบว่าเฮ้ยแบบขนลุกจังเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยมันมาจากไหนความรู้สึกนี้อะไรเงี้ย Yeah, so basically not every time, not every single time. It's a little bit of a different feelings than the audience because the audience, while they feel like the butterfly in the stomach, for the actors, they feel more like goosebumps. Like when it's a really good scene, they feel like goosebumps, like, the hair standing on end. And it's a little bit of a different feeling than audience because the audience will be like in there. They will be like feeling like they're in there. That's why they have that feeling. It's a little bit different. Yeah, I mean, I felt it. I know when I was watching it, I was like, okay, this is such a cute scene. But yeah, that makes sense. You know what? In real life, you always like make me laugh rather than like staring to seeing our eyes and like butterflies. Right. Most times he make me laugh. Okay, that's good. It's a funny face, right? Like, yeah. That's the feeling. Yeah, I imagine. But again, that kind of just, helps with your guys' chemistry. So, I mean, that's great that he does that. But, aside from that, one of the scenes that I personally loved, because I haven't really seen it in a lot of the BLs that I've seen, was, the moment where Daisy had told Inntouch that, that she was trans. And so how did you... Number one, for the both of you, right? Because I didn't, like I said, I haven't seen that in too many shows so far that I've seen. How did you go about going, obviously it's a very sensitive topic, especially nowadays, you want to make sure that you deliver it the right way. So what did you do to, prepare for that one scene, for example? And how does it feel to be a part of a show that has a scene like that in it? ก็อย่างเรื่องหัวข้อของเรื่องแอปหลงรักใช่ไหมครับรู้สึกว่าแอปหลงรักเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องหัวข้อที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเลยนะครับอย่างฉากหนึ่งที่เขาชอบมากเนี่ยก็คือฉากตอนที่เดซี่บอก In Touch ว่าแบบแต่งเพศใช่ไหมครับแล้วก็อยากรู้ว่าหัวข้อเนี่ยการเล่นในละครที่มีหัวข้อเนี่ยที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าแบบรู้สึกยังไงครับเวลาแสดงตัวละครแบบนี้So for me, it's kind of like all the emotion that's all suppressed. Being an LGBTQ in nowadays world, it's not, especially in Thailand, it's not really everyone can accept all of that, right? And Daisy facing with many situations that makes her lose her confidence. So that's why she's turning to a man to make P Inntouch loves her, but it's turned out that Daisy feel guilty, not really be herself, and all that feelings that suppressed like many times, and that scene that you saw, it's kind of like a bomb. Her feeling is exploded. Yeah, she cannot keep that feeling anymore, so that she have to release it with someone,
which is Pitouch. So how I apply or prepare for this scene is suppress all the feelings, emotions as much as possible. Because taking a filming a series is not, we don't really have so much time to suppress and keeping all emotions. So we have to use my imagination a lot. And yeah, suppress it and then in the scene, explode it to him. Right. Yeah. Something like that. Yeah, it really was such a beautiful scene. So I mean, you did that very well by being able to suppress your emotions. And Opp, like how did it feel to be in Inntouch and kind of receiving that? And I mean, you played the role of being very compassionate and understanding. So how did that go for you? How did you prepare for that scene? อย่างของอ๊อฟเป็นไงบ้างครับแบบเล่นฉากที่ต้องรับความรู้สึกนั้นมาแทนไม่ใช่ผู้ปล่อยแต่เป็นผู้รับและในฐานะตัวละครที่เป็นคนที่แบบชอบแบบดูแลเอาใจใส่คนอื่นอยู่แล้วแบบอย่างเงี้ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับในฉากนั้นของโอบามองว่าทุกๆอย่างมันง่ายต่อเมื่อเราเข้าใจตัวละครเราเข้าใจเพศวิถีหรือว่าเราเข้าใจแบบแม้กระทั่งตัวเราเองอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันจะง่ายมากสำหรับตัวโอบเองโอบมีความรู้สึกว่าเราก็เป็น LGBT เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบในการที่เขาแสดงออกแบบนั้นออกมาหรือว่าการที่เขาสารภาพอะไรต่างๆกับเราอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งกับตัวพี่อินทัศน์เองอะไรแบบนี้ครับเรารู้สึกว่าอยู่จะเป็นอะไรก็เป็นเถอะอยู่แค่บอกกับเรามาอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะแบบรับทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่าในเมื่อเรารักอยู่ที่อยู่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยอยู่ไม่จำเป็นต้องแบบเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ซีนนั้นแบบง่ายมากสำหรับโอบนะสำหรับโอบคือมันง่ายมากเลยแบบแทบจะไม่ต้องแบบรับมือหรือว่าแบบเตรียมตัวอะไรมากเท่าไหร่เลยเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นซีนหลังๆแล้วเนาะแล้วเรามีความเข้าใจตัวละครมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโฟลว์ตรงนั้นครับโอเคครับผม So basically everything can be easy as long as you understand the character and even understand yourself, right? Because he feels like since he's also LGBT and the way that he was confessed to, right, and to his character, so he feels like that it's really easy because it's already at the end of the show and he already understood the character and even himself, and that's why since he understands it, he has the feeling that just be whatever you are, be yourself, and that's okay. And that's why he feels like it's so easy to do that scene for him. Yeah, that makes sense. I mean, you both played that scene like, I mean, I know, even some of the pages that we have spoken to, Yale pages, and let them know we were doing this interview. And that was like the number one thing they wanted me to praise you on was how beautiful that scene turned out, because for them, it felt like they were, they can kind of resonate. There's a lot of people that, that are in, that the same boat that might not have the braveness that Daisy did to, kind of have that confession. So you played that beautifully. But yeah, so great job on that. Thank you. You know what? At the end of the day, love is love. That's absolutely. It. I could not agree more. Absolutely. And so now we're kind of at the part of the interview where I ask a little bit more questions about you, not necessarily your characters, and kind of get to know you guys a little bit better. But one of my favorite scenes in the show also was the scene with the gecko with Daisy and Gecko in the bathroom. I think I must have played that at least 4 times in a row. It was hilarious. How did you know that? It was hilarious. It is a hilarious scene. So, Nut, for you, are you really afraid of geckos in real life? Is that like one of your fears? กลัวไหมในชีวิตจริง He's scared and me completely scared. I can scream and run and jump when I saw gecko. Okay, so that was a pretty true to scene. That's how you felt in that moment. Got it. ที่เห็นในซีนไม่ใช่ acting นะแต่ว่าเป็นความจริง It's not acting. It's real. It's real. You know what? Well, on set they use like the fake gecko, right? But I already saw it, and then I screamed every time because it was so scary.
Yeah, that scene literally had me laughing. I had to keep replaying it. So I mean, we have a ton of geckos here, but I feel like nobody even like notices them because they're so small. So, but seeing that was hilarious. So you did that really well. So what are some of your other fears aside from, geckos? Like, oh, what is one of your fears? กลัวอะไรมั่งไหมครับมีอะไรที่กลัวนอกจากตุ๊กแก เอ่อโอบะไม่เอาอันนี้พูดจริงๆเลยนะโอบะไม่ค่อยชอบพูดว่าตัวเองกลัวอะไรมันเพราะ protect ตัวเองอ๋อ different ไปเลย Okay. He said he doesn't like to say what he's scared of to protect himself. Okay, that's fine. Don't worry about it. And what about you, Ned? Do you have any other fears? For me, many things, such as right, cockroach, rats, Me too. gecko, of course, Right. lizard. Okay. Many things like that was so scary. So things that crawl is really on your Yeah. Okay. Gotcha. Well, I'm afraid of cockroaches too, so I'm right there with you. Okay, we're on the same boat. Same boat. So, aside, from your fears, going into a little bit more of your acting, what would a dream role that the both of you would like to play? ทั้งคู่มีแบบบทในฝันไหมครับบทบาทที่อยากแสดงให้ได้ มีของโอบะอยากเล่นบทที่เป็นแบบบทแบบคนเกเรคนหาม อยากลองเล่นบทแบบนั้นดูน่าจะสนุกดีครับ So Opp wants to play like a delinquent. Ooh, okay, I can see that. Okay. Very cool. Well, for me, I want to play a role like complicated, kind of likeเป็นแบบซึมเศร้าแบบเป็นแบบที่แบบต้องมีแบบหลากหลายอารมณ์อะครับแบบที่แบบมีหลาย feeling มีหลายบุคลิกอะไรเงี้ยอยากทำอะไรที่มันแบบ challenge ตัวเองมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ถึงกับไบโพล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือแบบมีหลายก็ได้ก็อยากลองก็อยากลองดูอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเป็นคนชอบ challenge อยู่แล้ว Okay, so Nat wants to play something challenging and something like a person who's complicated, like a mysterious person who has many feelings, sort of like a bipolar person. One who can have like different emotions, different viewpoints at the same time. So that's a challenge, you can say. You would crush that role. That would be awesome. That would be really cool. I wish. Hey, listen, the first show, let's see what you guys get to for the second show. I'm excited. Oh, me too. So if you weren't acting, what else do you think you would be doing? คิดว่ามีอาชีพอื่นที่จะทำไหมครับถ้าไม่ใช่แสดงไม่มี Nothing. No, there's nothing. No. I do. Okay. Oh, he's born to be an actor. So for Just kidding. So for me, I always dream to be a seller at all time. You are. And now I'm currently a seller as well. And I think getting any kind of opportunity is really, really a big chance for me. Like this one, acting. It's a great opportunity. So in the future, if I have many แบบถ้าในอนาคตอะครับมีงานอะไรเงี้ยเข้ามาก็อยากลองอะไรเงี้ยครับคือสามารถอยากทำทุกอย่างเลยเป็นคนชอบ challenge อะไรเงี้ยครับ So long story short, everything. Okay. Basically, he wants to do a lot of things. Basically, if there's opportunity that came in. So what he said, like he wants to be a seller before he sells stuff, sell things, and right, and then his acting job. It's also like an opportunity that he received, and he's really grateful, and he wants to do it. And that's why if there's other opportunities for him to work in as other things, then he will do it as well. Oh, that's amazing. Yeah. So you're a go-getter. I love it. And what about you? What else would you be doing? คือเราอ่ะก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะหมายถึงว่ามีอะไรเข้ามาที่เราทำได้เราก็อยากทำแต่ว่าในส่วนของความฝันจริงๆแล้วว่าเราอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กๆ Wow, congratulations. Congratulations too. So basically he doesn't want to close off any opportunities, but
it has been his dream job since he was young, acting, and that's why it's like he achieved his dream. Yay, congratulations to him. Big applause. Wow, and to be a part of such an incredible show too. That's not a lot of actors get that lucky for their first time, so that's really exciting. Congratulations on that. Yay. Yes, definitely. So what is one of the both of yours personal favorite scene that either you were in or not in from the show? มีฉากโปรดไหมครับไม่ต้องเป็นฉากที่ตัวเองเล่นก็ได้ครับ อาซินไหนดีนะ น้องน่าจะมีซีนโปรดเยอะแต่มันจำไม่ได้มีอยู่ซีนเดียวอยู่ครับที่ชอบพูดก่อนเลยสำหรับตัวอบนะของอบถ้าเวลามีคนถามว่าชอบซีนไหนในเรื่องอบจะตอบซีนเนี้ยตลอดเลยมันคือซีนที่เดซี่แบบคัมเอากับเราแบบพูดความในใจกับเรานั่นแหละซีนที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละซีนไคลแม็กซ์ใน EP สุดท้ายอะครับใช่นั่นมันคือซีนนั้นคืออบจะตอบซีนเนี้ยมาตลอดเพราะว่าอบชอบมากจริงๆทั้งตอนที่ถ่ายทำเองด้วยแล้วก็ตอนที่ออนแอร์ด้วยคือแบบในณตอนนั้นนะมันมีแบบความรู้สึกหลากหลายมากจริงที่เกิดขึ้นในซีนระหว่างถ่ายทำครับซีนนั้นก็จะเป็นเบสซีนของอบครับ So for Opp, basically it's a specific scene, the one that we just talked about where Daisy come out and then confessed everything to Opp. It's because and it's his answer every time he was asked this question. He will also always answer this scene because a lot of emotions goes into the scene, right? And that's why it's a really powerful one. And that's why it's his favorite as well. So for me, I think the noodle scene. Yeah, noodle scene. You remember it, right? Yes. So we film it over more than 4 times, and every time I play that role, it's all having the magic moments. And each scene I play different, and they pick the best scene I play. So I think that time we feel like goosebumps, and I use my instinct to play it, not really following the script that much. Yeah, and luckily they pick that what I use my instinct to play it on screen. Yeah. Did you do that for a lot of the scenes where you kind of just went a little bit off script and use your instinct? Not many scenes. Not many scenes. Just only with him. Oh. Yeah. I just following my instinct. Well, you did a really good job, so that's awesome. That was the one that was picked. Thank you. มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มันยังจำได้มาจนถึงทุกวันนี้เนาะใช่มันเป็นแบบนั้นคือจำดีเทลไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบโอเคถ้าถึงซีนนั้นแล้วฉันจำความรู้สึกประมาณนี้ได้มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั่นแหละครับ Yeah. Basically, he remembers the feeling of when he played that scene, even though he might forget the details, but the feeling that happened when he watched and got to that scene, it's still there. Wow, that's awesome. That must have been a very powerful too. So that's awesome. So if you guys can travel anywhere in the world right now, where would you go? อยากไปที่ไหนก็ได้อยากไปที่ไหนบ้างครับที่ไหนก็ได้บนโลกนี้เลยพี่บอกเลยโหหลายที่เลยเนาะที่อยากไปแต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้ก็คงอยากไปเกาหลีอยากไปเกาหลีก่อนจะ first place I'm sure Korea first ก็คงดิสนีย์แลนด์You know what? Since I was a kid, I was born. I have a dreams to traveling to Disneyland all over the world. So now I live my life following my dreams. So we're the same person. Wow, really? One of my dreams too. Yeah. So you know what? And since I was a kid, I used this drive to drive myself to get to work, to find a lot of money, to traveling by my own. And I still can remember the first time I've been to Hong Kong Disneyland, my first Disneyland ever. I remember that feeling walking through the park, watching the shows, watching all the parades. It's like the dreams come true, and I know how I live my life. My life is living for this. Yeah. So yeah, that's why I think that getting any kind of opportunity such as acting,
I say yes at that time. Yeah, because I just want to following my dreams. I just want to gain a lot more money to fulfill my dreams. I love it. So what would be the next Disneyland park you go to then, since you've been to Disneyland Paris? I will plan to go at the end of this year. Yeah, it's kind of like this one is kind of like my dream as well, because I want to go to see the Christmas lights in the Disneyland. That's all I've been dreaming for. Since every time. Yes, I literally go to Disney World at least once. Oh, I really want to go. So yeah, I'm right there with Florida, right? Yes, that's in Florida, and I've been to the one in California too, but the one in Florida is a lot better. Yeah, but, I love the fireworks show. Happily ever after. I love it. Yes, it's beautiful. So, aside from that, going a little bit back to your acting, if you guys can be in any genre, what genre would you want to perform in? ถ้าเลือกแสดงแบบแนวไหนจะเลือกแสดงแนวไหนมากที่สุดครับแบบแอคชั่นคอมเมดี้โรแมนติกมิส t ตอรี่ดราม่าอะไรพวกนี้มิส t ตอรี่ดราม่าสำหรับนัดคงเป็นดราม่าครับเพราะว่าไล่ลองคอมเมดี้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคทำได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองอะไรที่ challenge มากกว่านี้ก็คือดราม่าอยากใส่อารมณ์แบบให้มันถึงกว่านี้อะไรเงี้ยครับอยากแบบมีความรู้สึกที่แบบหลากหลายอยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าในความรู้สึกเรายังไม่เคยอะไรเงี้ยครับ Okay. So for Nut, he wants to try drama because he did comedy already, and he wants something more challenging. So he wants to put more emotion into his acting, and so drama would be answer to that. In a more leveled up sense, you could say. Yeah. And what about you, Opp? สำหรับอบจะเป็นแนวที่เป็นแบบฆาตกรรมเอาตัวรอดอะไรเงี้ย like escape room like that so like mystery murder kind of like style, like escape room kind of style. Oh, that's awesome. I love that movie. I see. Yes. Okay. So we're getting to the the end of our interview. You guys have been amazing. But one of the things that I always love to end my interviews on is like a little fun game that I play with some of the guests, and it's called New York Minute. And so what it is I'm going to ask you guys a series of questions. And so all you need to do is whatever you think the question would fit, whether it's yourself or each other, you point at whoever you think fits that question best. Does that make sense? ก็เดี๋ยวจะเป็นเกมนะครับเกมชื่อว่า New York Minute นะครับจะทำก่อนจบอินเทอร์วิวทุกครั้งเลยก็คือเดี๋ยวจะถามคำถามแบบคำถามสั้นๆเร็วๆเลยนะครับแล้วก็พอได้คำถามเนี่ยก็ให้เราชี้ไม่ตัวเองก็อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคำถามนั้นตรงกับใครมากกว่ากันนะครับแบบอยากได้เข้ามาในหัวเลยชี้เลยอะไรอย่างนี้ได้ครับได้แล้วครับ Okay. Ready? Cool. Ready. Right, so the very first question is, who takes the longest to get ready before filming? ใครใช้เวลาเตรียมตัวนานกว่ากันครับก่อนเริ่มถ่ายทำ Okay. We have do we have to point immediately? Yep. Whoever the right? first Fast as you can. Okay. As fast as you can. Yes. So as fast as you can. Okay. Perfect. So who would you say takes the longest to memorize their lines? ใครใช้เวลาจำบทพูดนานกว่ากัน เขาเป็นคนดีเทลเขาเป็นคนดีเทลแล้วก็เป็นคนคิดมากมันจะค่อนข้างที่จะแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่กังวลเตรียมตัวนานแต่สำหรับอบอะถ้าถึงเวลาหน้างานแล้วจะเป็นคนที่แบบว่ามาอะไรก็มาเลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนนี้ก็จะแบบอุ้ยขอบทอีกสักรอบนึง Yeah. Basically, he's more detailed, so he takes a lot of time to memorize, as opposed to the other one who's like, yeah, let's do it right away. Two different styles. Who is the clumsiest? ใครซุ่มซ่ามกว่ากัน It's a tie for that one. Who would you say gives the best hugs? ใครกอดได้ดีกว่ากันครับอะไรนะใครกอดกันนะครับใครให้กอดให้เก่งกว่ากันโอเคก็น่าจะOkay. Who is the more patient one? ใครใจเย็นกว่ากันครับ
Me. Who is the more serious one? ใครซีเรียสกว่ากันครับตรงข้าม Oh, you have like no Still point me. here. Yeah. Love it. So who would you say is more of a foodie? ใครชอบกินอาหารมากกว่ากันนะ everything I mean like เขาว่า I กิ eat น a เย lot อะ เขา เขา กิ กิ น น เย เย อะ อะ มาก แต่ว่าโอปกินบ่อย แต่เขาว่าจะกินแบบมื้อนึงแบบเยอะ อ๋อ so basically Nut eats more each meal but Op eats more often Okay, อ่า gotcha. Who watches the most TV? ใครดูทีวีเยอะกว่ากันครับ Okay, there we go. Okay, Yeah. finally. Finally. Who plays the most video games? ใครเล่นเกมเยอะกว่ากัน What is one of your favorite video games right now? มีเกมโปรดนะครับที่เล่นอยู่ตอนนี้ เล่น ROV ครับที่เล่นบ่อย อ๋อโอเค ROV mobile game yeah, ROV Cool. Thank you guys so much for this time. We really, really appreciate it. It's been a pleasure to get to know you both. Me And if you too. can kind of just close us out with a message you would like to say to some of your fans. มีข้อความอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมครับ ก่อนที่จะจากกัน ก็คิดถึงทุกคนนะครับ อยากเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆแบบนี้ support กันไปเรื่อยๆแบบนี้รักกันไปนานๆแบบนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับผม so basically yeah he misses everyone he wants to meet everyone of his fans and he will appreciate their continued support from now on out ครับก็อยากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบติดตามกันมาเนาะคือสิ่งที่เราสองคนได้รับอะคือมันเกินความคาดหมายมากๆเลยใช่แล้วก็หวังว่าทุกคนอะจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆเนาะใช่ครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับเย้ so for Op, basically he would like to thank everyone for their continued support and for following their work because it's like a dream that he has like so many people following his work and he hopes that they keep continuing supporting him for all of his future works. Awesome. Well, thank you guys so much. It was so nice getting to meet you. Have a great rest of the day. Thank guys. you very much. Thank you. Have a wonderful day. Thank Goodbye. you. So nice to meet you. Bye. Nice to talking with you.